Targowica! Ma pan rację! Słyszał pan, panie prezydencie? To do pana było! Kultury więcej, kultury! Targowica! Targowica! Platforma i Lewica! Targowica! Targowica! Spadaj, czerwony prezydencie! Lewacka świnio! I co, podoba się to panu? To się panu podoba? Trzeba walczyć z Targowicą! O wolną Polskę! O wolny Poznań! O wolną Wielkopolskę! Powiedz, gdzie byłaś? W PZPR-ze czy stalinowskim prokuratorem byłaś? Pan nie stał tutaj. Wyglądam na prokuratora. Ja do tej pani mówi. Tak? Do mnie mówić, proszę pani, dobrze? Tak, proszę pani prokurator stalinowska! O, tak, a ja ciebie pamiętam. Powiedz, jakim członkiem Solidarności Walczącej byłeś? Odpierasz się tylko zmarłym Maciejem Frankiewiczem. My możemy powiedzieć, kim ty jesteś. Możemy powiedzieć, kim jesteś. Co za ty? Dokładnie, co robiłeś w Solidarności Walczącej. Powiedz dokładnie, jakim członkiem byłeś w Solidarności Walczącej. Ale nie powiedz, ale jakim byłeś członkiem? Jakim członkiem byłeś? Powiedz. Co za ty? Ale powiedz, Jakie wychowanie masz? Co za ty? Co za ty? Jakie wychowanie masz? Ty masz rosztokowe wychowanie. Lewacki! Tak, właśnie to robiliście! Mordowaliście ludzi! Słuchaj, a gdzie miłość bliźniego, co? Gdzie miłość bliźniego, co? Powiesz mi? Ale to nie jest bliźni! Bo co? Bo jajco! Ty ale jesteś dupek. A ty co? Nie likwidować oszołomów! Tak jest! To się dupnie mu ładuje, tylko że mogę w tym kierunku rozwinąć. Osza jeden. Poznań zawsze był prawicowy! To przyjechaliście ze wsi! Jaki prawicowy? A nawet nie masz historii Poznania! Poznań zawsze był otwarty dla wszystkich ludzi, Nie! Osza Właśnie jeden. był prawicowy, pomyśl! Zapoznaj się z historią! Tu lewactwa nie było! Dopiero później jak na bagnetach sowieckich przyszliście! Zastanów się, co mówisz. Jesteś człowieku historii nawet! I na pewno nie jesteś z Poznania! Na pewno! W którym fyrtlu się urodziłeś? W którym fyrtlu się urodziłeś? Powiedz! Ty nawet nie wiesz, o czym ja mówię! Widać, że jesteś lewackim pachołkiem Platformy i Nowoczesnej! Nowoczesnej Targowicy! Lepiej być pachołkiem według ciebie Jarka, tak? To kurdupla, tak? To nawet A ty ile masz, a powiedz kobieto, ile ty masz wzrostu? Powiedz, ile masz wzrostu? Twój Komorowski też. Ja przynajmniej z polskiego mówię. Tak, z tego orła! Dużo mieć czekolady, nie? Czyścimy Polskę. Ale już czas was nadchodzi! Już niedługo! A nie tą pelasie taką grubą petardę. Ciężko dobranie w Kordopę. Dlatego, że nie ten ale był podobany. To co robił? Podobany był. Ale pani się na polityce nie zna. Się nie będę kłócił. Osłanuj. Tu można powiedzieć, że są mądrzy ludzie. A ja powiem pani, Ale odważnych, a nie tak jak wy, kurze! pani. 1000 razy. Ona się nie zna. No. Lepszy Duda jest. Ale jak się na polityce nie znają i nie chcą podpić, no to o co mówić? A jak sami zostaniecie, to was pobiją. No to będą ofiary. Nie ma was więcej czasu. Ale to są odważni, a was gdzie jest więcej? Jaruzelski też miał takie czarne okulary. Córka Monika? Bo więcej nie trzeba, żeby kij w mrowisko wsadzić. Czerwone lewackie mrowisko.